Kia Wow immikkoortoq sisamaat aallartippoq, ullumikkut sammissavarput. Internetti aamma Facebook, likerisarneq, prikkerisarneq. Soorunami aamma pulaartoqarumaarpugut maani studiami. Ilissi aamma nassiussasi filmiaqqat takujumaarpagut, minnerunngitsumillu Josefi Napasuminngaanniit aamma ilanngutassaqarumaarpoq, suumitaava ukua Josefip internetsip Facebookillu silarsuaani eqqartulaarniarai. Kisianni Wow Wow aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut eqqartugassarput Senior Wow Wowmi nuannersorujussuuvoq, imaassinnaavoq massakkut eqqartugassatta silarsuaani illit massakkut isiginnaartutit. Tassa Facebooki internetsit eqqartortussaavarput. Facebook silarsuaani likerisarneq, tassa synes godt-ernertartut. Taavalu prikkerisarneq, siutiga prikkelaarlugu imaanna qanoruna prikkerisarneq isumaqartoq. Ila. Pulaartoqartussaavugut. Ja. Unnummut pulaartussarput sammisatsinnut tulluartorujussuuvoq. Taanna Napasuminngaanneerpoq, immaqa ilisarissavarsi. Josef Tarrak Petrussen tikilluarit. Napasormiut imatut kutaartarpaat. Joo, taava. Taava. Ingigit, ingerlaarlutit tikilluarillu. Qujan. Isiginnaartut aajuna Josef tassa. Uunga isigisinni aappaluttoq isiginnaartassaat. Joo. Tassa Josefi tikilluarujussuarit. Qujan. Nuummut tikissimagavit. Nuannar imaallaat pulaartuuvutit. Joo. Tassa ullumikkut eqqartussavarput Facebook, internet, yes, tassa internetsip atoriaasaa. Joo. Social media ilaa oqartarput tassa, Snapchat, Instagram, Facebook, YouTube, assigiinngitsorpassuillu nittartakkatsigu tassa malinnaasoqartarpoq. Illit aamma taanna nalunngilara sungiusimanngaatsiareersoq imaanna, joo, perorputimik ilaa immaqa sungiusimanerullugu. Kisianni taamani eqqaamavara mikigallarama computereqarnikuuvoq qangarni saqqasertuusassu. Taava internetsimi spilliinnartartoq tassa. Kisianni taava alliartorama aatsaat pulaajartuaarpunga assigiinngitsut. Okay. Tamakku. Imminut ilisaritilaariaruk qangarnisaavit? Uanga Josef Tarrak Petrussenimik ateqarpunga, 1998-imi inunngorpunga novembarip tallimaani, Napasormiuuvunga maannakkut taava, oo. Kakkaak. Joo. Facebookimi qupperneqarputit, tassa JTP, Josef Tarrak Petrussen GL, immaqa Kalaallit Nunaat ilaa. Aa, Grønland. Joo. Grønland. Aap, ajunngilaq. Qassinik malinnaasoqarpa tassani? Kingullermik takugakku 3695. Kakkaak. Takoqqammerakku kisianni. Alliartorusaarusaarpoq maanna karriilliusannikuuvoq. Tassani suna malinnaaffigineqarsinnaappat? Assigiinngitsut soorlu arlaannik fantattunga filmilioruma arlaannilluunniit oqalorusaarlunga. Arlaannik soorlu uanga isumanni eqqarsaateqaruma taava annikkusukkukku. Taava tassunga anniinnartarlugu taava assigiinngitsorpassuit. Taamatut likeqartigaluni qanoq ippa? Qanoq pineq, uani amerlasoorpassuupput uannut kisianni qanoq pineq nuannertorujussuuvoq soorlu. Inuit paasillugu inuup nuannarigaa isiginnaarlunga assigiinngitsut uanga pinngortitakka fantattut assigiinngitsut nuannertorujuuvoq. Sooruna taama sideqartariaqartutit? Tassa soorlu maaniinniassagama. Ila sidema aallartitsisimanngitsuuguma ilimananngilaq maaniinnavianngitsunga assigiinngitsorpassuit misiginavianngikkaluarpakka. Sermitsiami videonik ikkussinikuullunga assigiinngitsorpassuit. Qanoq pineq filmiliorneq nuannarigakku taavalu inuit qanoq igineraa aamma nuannarigakku taava ila Facebookimi tassani imaattorsinnaallunga. Qanoq isumagineraa. Ja, qanoq isumassarsiariviuk soorlu? Ima takorloorsinnaavara ima takusaqarsimassavat internetsimi YouTubemiluunniit inuit allat immaqa allamiut taamaaliortut. Oo, oo, aa. YouTubemi takusarpakka taava qanoq pineq Kalaallit Nunaanni taamaattoqarpiarneq ajorami. Taamaagunarpoq. Ilissi kisimi takunikuugassi tassani filmiliortartusi tamakkua taava takunikuugakkit nuannertorujussuullusi. Taava Uangaana takunikuugakkit. Sumi. Aa, uanga siulliuvunga. Uanga isumaqarlunga. Naluara. Kisianni ila uanga illit isumaqarlunga. Novemberiugatta, skorpioniugatta immitsinnut. Naa, uangaana uangaana. Kisianni taava Amerikkarmiut isiginnaariusaartarpakka. Taava ataasiaq qanormaa. Danmarkimiillunga kammalaatit ilagalugu imaattoq. Filmiliutallattaaratta uanga asuliinnaq mobili atorlugu oqaloruusaarlunga asuli. pikkunaassuartorluunniit arlaannilluunniit. Taava malugigukku uanga profilinni, taava nuannarineqaasuttoq. Taava ulloq ataaseq nuannarinnarlugu sideliorama. Taava sanavara, inuppassuit nuannarerpasippai, taamani eqqaamavara. 162 likersimasut. Taava ila ikiusattukasiit uanga nuannaarsuarlunga. Kaa, wow, 162. Nuannaarsuarlunga. 162.000. Ha? 162.000. Naamik, 162. Aa. 162. 162-iinnaq. Kaa. Uanga nuannaarsuarlunga, kaa, wow. Taava maannakkut taava sideliortoqaraangama soorlu inuusuttut. 500 annikippallaarpoq, uanga taava, what? Qanoq aamma? Torrak nuanneq, uanga tassa misiginneqatigakkit, tassa nuannersorujussuusarpoq, taanna uterfigeqqilaarumaarparput aamma. Massakkut isiginnaartut ilissi nassiussinikuuvusi, aamma taakkua takulaartariaqaratsigit, sineriamminngaanniit videot nassiunneqarnikuusut takulaariartigit. Unnugu. 30 missaani. Amerlasoorujussuupput. Suu. Arnat peqatigiillu qaasuttut, taava KNK-mi aappassaa aamma aallartitsivugut. Qaami tikinniarit. Bingollaraanni. Oqaluttuarilaarsinnaavara una video nassiunneqarsimavoq, Kangaatsiamiugunarpoq, Maniitsumi eqqaani Kangaatsiaq, ha? Oo, suanulla. Kangaamiut. Kangaatsiaq. Aa, Kangaamiut. Kangaamiut. Aa, ila, Kangaamiut. Paarlaattortaakkuaka. Aa. Kangaamiuninngaanniit aak inuusuttuaqqat, niviarsiaqqat, raatiukkut wow, aallakaatitsimmat sianerput taava filmiliorsimagamiuk eqqartorparput tassani bingortarneq. Peqatigiiffissuaqaraminngooq Kangaamiuni. Ja. Peqatigiiffippassuit. Taamaammat illarnartorujussuuvoq. Bingortartoqatigiit 18-iinnarlukiut. Ilissi aamma bingortarpusi napatumi. Naa. Napatumi. Napatumi uanga bingorneq ajorput. Ai, ja. Nå, kortfilm aappaa takulaassavarput. Nassiussisoqaqqannikuuvoq takulaariartigu. Kaa. Farlig. Kikkaak. Immaqa ilissiusassuit. Naa, ha? Uanga taamaassinnaavoq. Jo, qanoq pineq, annikitsumik. Arlaannik ulissinnaavit? Qanoq soorlu? Arlaannik ulullu. Torrallaasinnaavit? Naa. Naamik, naamik. Illimmi? Aa, uatsilaaq, uatsilaaq. Aap. Kisianni ilissi eqqaamallugu isiginnaartut aamma videonik nassiussisinnaavusi. Nuannernerpaassaaq kortfilminik, tassa nammineq filmeeqqianik sanaarlusi naatsorarsuarnik annerpaamik 2 minutsit. Nassiussinnaavasi uunga nassiullugit, www@knr.gl. Tillugi. Torrallassaarmatut. Wow, wow. WWW. Tassa www@knr.gl. Ja. Yes. Ja, ja. Ja, ja, ja. Imaluunniit Facebookitsinni uunga iseriarlusi, videonik nassiussisinnaavusi. Okay? Yes. Breaker aallartilaarnera torrattartisi illiugaanga. Yes, tassa ullumikkut eqqartorparput Facebook, internetsi, suusinnaavorluunniit tassa nittartakkatigut silarsuarmi ullumikkut malinnaavugut, raatiortut, massakkut isiginnaartut, immaqa YouTubekkut, Facebookikkut, arlaatigikkut, internetsimi taava qanoq atortigigipput, illit qanoq internet atortigiviuk ulluinnarni? Aas maannakkut Nuummiikkama tamaat soorlu 5 minut qaangiuppat takoqqissavara. Takuinnaavillugu aas immaqa uerisooqqasunga. Kisianni napasumiikkuma internetteqanngilangaluunniit. Taava videonik ikkussissagaangama atuarfimmukaqqaarlunga. Taava aatsaat bla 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 suliaqaqqaarlunga. Angerlarsimaffimmi internetteqarpisi, internetteqanngilasi? Maannakkut. Kisianni periarfissaavoq. Oo, qamitaagami. Kigaattarpa, kigaanneruat soorlu maanngaanniit Nuumminngaanniit? Naa, assuginnanngajappoq, qanoq pineq. Kisianni flat rate-eqanngilaq. Taakku. Qamikkamikku. Aa, qamikkamikku. Aja. Imaalilluni piffissaqarluartarput isumassarsiornissannut filmiliassat. Kisianni ilaatigisoq susassaaleqinalaariusattarpoq. Kisianni aas, qanoq pineq, imaallaat taava suliaqarnerusarpunga assigiinngitsut, kreativiunerugunga taava uninngaannarnanga. Novembarimiuk ilaa kreativersuit. Oo. Uanga novembariuvunga. Oo. Oo. Suu? Go. Ai, ai, ai. Skorpioniuvugut. Nå. Nå. Imaallaat maannakkut internet sammivallaanngikkaluarlugu pinnguaatissuugut. Pinnguaat aajuku atortussagut. Imatut assissuusi. Taava nerisassanik misiliissuusi eqqoriarlugu sutornerlusi. Aha. Qanormaa, blindsmagning. Blindsmagning. Soorlu, qernertuaakka. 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 Okay. Ajunngilaq. Naluara. Illimmi ila qernertormiusaagavit? Qanoq. Affaq marokkaneri, aamma naluara, isigisaqarpit? Ara, affaq marabariuvoq. Aa. Qanoq ilineq? Aa. Oo. Oo. Uanga aamma. Ilumoortoq. Arabi amiatu. Takusinnaannginnakku. Arlaannik oqalaa. Immaqa ilaqutariipput. Isigisaqarpit? Naa. Uku qassiuppat? Tallimat. Okay. Tassa massakkut una slipseq, Siivaaqqap slipsia. Qanoq ukkuunerangama atortagaa atulaarpara. Neriuppunga ajorissanngikkaa. Unami kiapia. Naluara. Assaminneq. Immaqa Hansukku. Uani issianissaanngilaq. Ja. Oqaluttuutilaartigu susoqalernersoq massakkut Parnaq. Massakkut puiguta aajuna iluaniipput assigiinngitsut nerisassat tallimat. Taava uanga tikkuartassavakka suna siulliullugu tigussanersoq. Taava qanoq takussavarput suna tikkuarnersutit? Nej, oqartassuunga. Aap. Assasia, aana. Puigutaruna. Nå. Puiguta tigunaassavat. Nå, aana. Aana, aggalo. Naa. Aana. Ilinnaa. Ai, naamanagu, uatsik. Naamanagit. Aana, ima sølvpapirissaaq ila. Filme. Okay. Taava. Tallimaap puuta qamani. Ja. Okay. Undskyld. Tigusiteqqaalaassavakka ingerlatinneq nerissanngilat. Uaniippoq assi. Una. Misilissavara. Uatsi, uatsi, uatsi. Illit sunaana. Aana. Uaniippoq assigiinngitsoq. Sunaana. Qaqau, tamussissaaq ilaa taava. Tigusivit. Marlunnik. Nå, paarineq. Ajunngilaq. Naamik, oqummissavarsi. Massakkut. En, to, tre. Rulle, rulle, rulle. Massakkut. Ja, oqummerniarsi. Kaa tigusisinnaanngilanga. Ajunngilaq. Uku. Ja. Uu. Kaa. Taava immaqa napasumeersuuterput siulliullugu eqqoriartikkukku. Uanga immaqa nalunngilara suunersoq. Illit Josef eqqoriaruk suunersoq. Qanormaa, granatæblisas. Yes, illit. Aa, qanoq iliortassanerpugut? Aa, uanga aamma granatæble eqqoriarpara. Ilaarsinnaavat. Yes. Uanga hindbærimut oqassamaaruttorlunga. Ajunngilaq. Hindbærimut eqqoriarpara. Josef, yes. Etserpoq, etserpoq. 1-0. Uanga hit. Okay. Taava maannakkut. Una. Oh, sunaana. Ja. Uanga mamarunartileerpara. En, to, tre. Naamasinnaava? Nej, sinikkaangama ukutortaama. Ja. Nalunngilara massakkut suunersoq. Uanga aamma. Oqummipallalu. Oh. Oh. Sinaanut oriarusukkukku oriarfissaavit. Ja. Uanga issavara. Qangamit sininnanga tamakkutorama. Uanga ustitornajo. Oh shit. Ustiunngilaq immussuaruna. Okay. Immussuaq. Immussuaq ila gamle Ole. Yes. Et, to, et. Angaju et. Josef. Oqartoq. To. Tullia. Tullia. Sorlu. Uku. Aana. Ja. Uku. Ja. Una. Ja. Kaasut qaninnimaluaa. Oqummiutereerpit, Josef? Naa, naa. En, to, tre, nu. Aa, mamarisakka. Qanormaa. Ja. Josef, isussussuutit. Aggerpunga. Suusoriviuk? Aa, snallo. Suummaaruk ukua imaattut. Usti tamaavakka. Ai. Atii naluakka. Wow. Eqquarsinnaavakka. Ja. Atii tamakkua imaattut. Salaatiliorami soorlu. Kerner. Ja. Illimmi. Aamma. Yes. To, tre. Aa. Majsiu. Kukku. Majskerne, ha? Aa. Hallo. Aa, ja, majskerne ukua. Ja. Ja. Oh. Eqqorpara? Ja. Luksus. Yes. Taava? Tullia? Tullia. Ikiu. Assaanna, usimaa. Ja. Talerpinneq eqqusaanngilanga, talerpiit allat matortaak. Aana. Una. Ja. Ja. En, to, tre. Oqummerparsi. Qaajat! Ilumoortumik isumaqarlunga qullukkat! Isumaqarlunga qullugartortigaat! Illit suusoriviuk? Aamma qaa. Yes. Uauriartorpara kisianni. Tre, tupannermut. Fire. Yes. Taava kingulleq. Ii, suli. Aana kingulleq. Sunaana. Taanna. Naa, ilumoortumik allaannginnama arlaannik. Sunaana. Una. Ja. Aamma. Aa, ja. Josef, takorlooruk, immaqa uumasut arlaat maajunnarsut aatsaat uumasoq, qaa, nuna iluaninngaanneersoq. En, to, tre, oqummerparsi. Aa. Ila, sunaana. Suama. Qaa, eqqumiik. Tamasaaniisassuaq. Tinguara. Ilumoortumik. Illit suusoriviuk, Angaju? Tinguara. Tamakkua sungaasassuit aappalungajaasassuit. Illimmi? Tinguara. Uanga patiisassuaq. Pati. Okay. Taava maannakkut Angaju fireqarpoq, Josef femmarluni ajugaavoq. Kingullermik, yeah, kina eqquiva? Ha? Marluullusi. Josef ajugaava? Oo. Marluullusi pointinnappusi kingullermik. Luksus, torrak. Piginnarpa? Yes. Yes. Luksus. Kaa. Tassa unnuup kunissuisinnaajunnaarpusi. Oo. Gamle Oliternikuunermut. Qanoq ippa taamatut misiliilaarluni? Nuann. Kisianni uanga isigisaqarnanga attugassak malugalugit. Aa. Qaajat. Oqummerak malugivara. Qaajat ilaa soorlu qullukkat uama. Qullukkat. Kisianni kiigakka ingerlaannavissua malugigaluarpara qaajat kisianni soorlu. Ikiisiinnartarpit? Naa, oqummertarpaa. Uanga tamaat. Kiinagilluunniit iisarput. Illit. Qanoq ippa? Uanga usti mamarinngivippakka ilumoortumik. Oqummerakkut tamaat. Uu. Kisianni sinneriuk. Mamak. Mamartummiuk siulliutittooruk immaqa kingulliunik torrannerusussaagaluarpoq. Aa. Ingilluinnarpoq. Ja. Yes. Josef, illit Facebookertarsimassaqaatit. Aa. Facebookinngikkaangavit arlaatigut internet suna alla atortarpiuk? Misissuisarpunga assigiinngitsunik soorlu videoliussaguma, videomi suna nutaarsiassaq immaqaluunniit arlaannilluunniit suna torrassinnaassava, taava ujaruusaarlugu arlaassi. Taava aamma YouTuberuusaartarpunga. Taava Snappiusattarlunga assigiinngitsorpassuit tamaasa. Prikkertikujuttarpit? Prikkertikujuttarpit? Aa, kisianni. Prikkerisarpit nammineq aamma? Aa. Qanoq isumaqartittarpiuk? Ha? Qanoq isumaqartittarpiuk prikkerigaangavit? Taanna prikkertaangi! Aa, sulinuaq atortarpara. Soorlu arlaannik klubbimiikkuma takugukku arlaat Facebookertut mobiiliatigugukku imminut prikkertut taanna Facebookiuna taava sulineq akeqattaaruusaq. Kisianni inequgilaaraangakku. Naa. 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 Immaqa. Kisianni ilaatigut, kisianni soorlu tusarpara arlaannik soorlu inequgisaa prikkerlugu. Illimmi inequgisatit? Imaluunniit qanoq isumaqartippiuk? Inequgisakka sorujooq. Inequgisaqarsoralutsimmi. Uanga prikkerisarpunga ilaatigut soorlu arnanut marsilaarluni kikkunuku. Taava soorlu susassaaleriaanni. Eqqumippallaassaqaaq soorlu allaffiup massakkut hej, imaluunniit taava iserfigilaarluni, prikkilaarluni. Akippat, akivaanga, prikkeqqilaarluni, taava ilaatigut prikkerattaarulooqqaarluni. Taava ilaatigut ingerlaannaq ilai allattarpoq sorujooq, uanga prikkertunga. Uanga prikkerineq ajorpunga. Prikkertittarsimassaqaatit, ha? Prikkertittarpunga. Kisianni soorlu nalunngisara prikkampernikuuvugut. Taava prikkerparujussuit, kisianni soorlu nalunagu kammagalugu. Kisianni soorlu amerlasuut prikkertarput taava akineq ajorpakka. Aa, kisianni. Taava tassa, aap, illit? Isumaanut eqqumiik soorlu ila inuusuttuunngimaattarami isumaanut nalorrappaa ila. Suugami inequgisaa immaqaluunniit soorlu. Prik, maaniippunga, immaqaluunniit taamatut. Taava kisianni ilai uunngimaattaramik. Oo, takuuk prikkerpaanga, bla bla. Taava nalugu, qanoq isumaqarami? Oo. Taanna aamma nuannertutaariunarpaa. Tassa pissanganaqutaa. Pissanganaqutaa. Ja. Facebook uanga ilimagaara taamaattoq. Ila. Yes. Nå, Josef, Nuummut tikinnikuuvutit. Kisianni ilanngutassiornikuuvutit aamma Napasuminngaanniit. Yes. Tassani illit aamma Facebooki internettilu pillugu ilanngutassiornikuullutit. Aap. Takutissavarput. Oo. Josefip aallakaatitassaa ilanngutassiaq takulaarniartigu. Taava! Internetti pillugu sananiarlunga taava eqqarsarama. Silamukaqisoq. Internet. Misissorakku internetti, 1960-ikkunni internetti sanaajuvoq, naluara qasserpiaanersoq. Imaattoq internetti sanaajummat sakkutuunngornikuuvoq kisimi, sakkutuunnut kisimiffaarik. Inuit internetteqarnatik kisimi 60-ikkunni. Pinngorneqarmat siaruarneqalermat maannakkut nunarsuarmi 40 procenti nunarsuaq tamakkerlugu 40 procenteeraannaq tiguarnikuullugu. Uanga isumaqarlunga 190 procent. Ilami kikkut tamarmik internetti atortaramikku. Misissorakku wifi. Ilaa nalunngilarsi una qila. Wifi. Wifi, nalunngilarput ilaa kikkut tamangajaavitta kalaallit wifi. WIFI, wifi. Kisianni ilumoortumik taamatut ateqarpoq wifi. Pinngorneqarmat taamatut ateqarpoq. Kisianni fi-rtaa isumaqarnikuunngilaq torrappaluunnaarami qanoq pinerpaamik. Nipilersuutinik hi-fi-isassuartut assingutinniassagamikku wifi. Fi-rtaasuunngilaq. Kisianni maannakkut ullutsinnut pinngorneqarnikuuvoq qanoq isumaqarnersoq. Kisianni internetsimi kalaallinik atorneqarnerpaavoq Facebook. Facebookimi susarpat, Facebookimikkaanni ilaquttat, kammalaatit, kikkut tamarmik isiginnaarsinnaallugu misissorlugu sunerlutit assigiinngitsut. Nunarsuarmi qanillisilluta. Uanga isumaqarpunga qanillisittaraatigut. Kisianni aamma ungasillisittarpaatigut. Kisianni ilaa taamaannakkut eqqarsarpusi. What the, Josef sooruna, ungasillisarpugut. Ilamimmi pissutigalugu. Isersimaninni taamaammat silamiittunga. Silamiit imaattoq. Isersimagaangatta sunerusarpugut immaqa inuusuttut. Internet, taava internetseraangatta sumiittarpugut ineeratsinni, ineeratsinni taava susarpugut, kisimiittarpugut. Kisianni kisimiikkutta taava ilaa isersimaannarluta allaat taveqatigalugit. Soorlu maannakkuunngimaattunngornikuuvoq atuaruttasussaagut. Facebook arlaannik nereqatigiikkutta inuusuttuulluta soorlu arlaannik restaurantiliarutta utaqqinitsinni sussaagut. Facebook, Messenger, Instagram, Snapchat, taava taamaammat qiviqanitsigigaluarluta kisianni illit ungasittut attaveqatigivatit. Kisianni taannaana piinnarniarlugu ajunngissaasi. Bye. Aliikkutaavipputit aasiit. Illit qanoq isumaqarpit internet qanoq pingaartiginersoq uagutsinnut? Aas, pingaarpallaajusanngilaq kisianni soorlu videomi tassaniittoq qanillisittarpaatigut kisiannili ungasillittarlutalu. Apeqqutaavila soorlu. Oqarpunga nereqatigiikkaanni soorlu mobiilileriinnarluni taanna inuk attaveqatigiinnagu soorlu taamaatsitsisinnaagami taava. Pingaarpallaarnanilu kisianni pingaartutorujussuaq isigisinnaasarparput. Tassa eqqartorneqalaartarpoq medialisering, soorlu arlaannik ilaqutariiulluta hyggerniarutta. Kisianni taava tassa tamakku atorluta immaqa Netfliximi filmissuugut. Internet atortorujussuanngorparput. Kisianni nalinginnaasunngornikuuvoq. Soorlu iteraanni kisianni Facebook takullugu, innaraanni Facebook takullugu. Mobil tammaraanni. Ujarsoq. Illit internetteqanngitsuuguit qanoq issavit? Uanga misiginikuuara Sisimiuni 2014-imi attaveqanngivilluta weekend tamaat. Aasakkut. Attaveerukkami, taamani assut eqqumiippoq. Kisianni nuannersorujussuuvoq kikkut tamarmik mobiilernatillu, tassa imaakkami Taxanik terminalini akiliisinnaanngilagut, pisiniarfinni akiliisinnaanngilagut, mobilersinnaanngilagut, internettersinnaanngilagut, kammalaatigut ujarsinnaanngilagut. Eqqatsinniit aneeqattaarpunga nuannersorujussuuvoq ilaquttakka naaperiasaarlugit kammalaatikka. Weekend tamaat taama ingerlavoq. Nuannersorujussuuvoq kisianni sungiusimallugu ullormiit ullormut taama ipiareersimanani ajuuippoq. Sungiussassaassaarmiaasiit. Kisianni internetteqarusuttuaannaq uanga internetteqartinnanga inoorusunngilanga. Iluartigisoq. Inuusinnaavunga kisianni qangatut inuunaruna, soorlu qanoq pineq. Kisianni nuanneqaaq taamani soorlu, taamani eqqartorparput assut internetteerukkatta. Immitsinnut taamaallaat fastnet telefonik illoqarfiup iluani imminut sianerfigisinnaallutik. Avammut sianertoqarsinnaanani. Nuannersorujussuuvoq qangatuusassuaq, kasuttoriartortarluni. Hotelimi nereqqammerlunga ineeqqanut uterlunga angaga nueriasaartoq. Kasuttoqqammerluni ammaanneqarnani ingerlasoq. Nalaatsornerinnakkut gangit teqeqqumi takoqqatarluta naapippugut. Taava, iserniarit, qanoq ililluta naapissagaluarata attavigisinnaanata immitsinnut. Taava tassa unnuk naallugu nuannisarsuarpugut. Likeerattaartarpit? Aatsaat soorlu nuannarisakka soorlu. Like. Arnat. Aamma taakku. Kisianni soorlu nuannarisakka kisimi likertarpakka uanga. Kisianni likertorujussuuniarpunga arlaannik nuannerpata taava like. Nuannarivakka. Taamatut isumaqarama nuannarivakka. Taava nuannar. Soorlu filminik ikkussisarput immaqa assinik. Soorlu likerneqarnissaa qanoq pingaartitsigiviuk? Pingaartippallaaq. Kisianni takullugu likerneqartoq ajunngilaq, kisianni pingaartippallaanngilaq. Tusarnikuuara qanoq pineq tamakkua mediarrajuit taakkua depressionimik qaninnerutitsisinnaagami pissutigalugu ila qanormaa. Allat inuunerit takullugu soorunami taamaanngitsunik bla bla bla. Taava taanna qarasinninngaanniit. Assigiinngitsunik peqartarunarpoq tamakkuninnga like hunters taama taasarpaat. Likeinnanniutiginnarlugu imminut immaqa. Assigisut. Qarli taakka. Immaqa. Yusuf, qujanarujussuaq. Qujanaq ilissilu. Qujanarsuaq naammassiniartariaqalissavarput immikkoortut sisamaat. Yes. Tassa ullumikkut internetti, Facebookilu, tassa taanna silarsuaq eqqartulaarlutigu illit aamma isiginnaartunut oqaaseqalaarusukkuit takanna. Suna tamaat positivitut tigullugu internetti pinngorneqarpoq kusanartumik atorneqarnissaa, tamatta qaninnerulernitsissatsinnut taava atorluarlugu tamatta qungujulluta ullaakkut anisassaagut, gumoornerluta kikkut tamarmik, nuannaarluta, Kalaallit Nunaat siuarsaarluta tamakkua bla bla. Ja. Motivation. Yes, torrak. Torrak, taamaattumik medaljennattaarput, qujanarujussuaq. Qujanaq. Qujanarujussuaq. Yes. Yes. Assililaarluta. Assililaassaaq. Saa. Nahua. Sumukassuunga? Assilissavit? Assilerusuppit? Ja. Assiliniaq. Nusoqqaniaq. Nuiparinnaattuta. Sumissaanga? Tamaani. Nuisavunga. Imaana. Neriuppunga. Una asseq tassa ersersartarpoq ingerlaannaq kattornaannguaq nuissaaq. Asseq Facebookikkut takuneqarsinnaalerumaarpoq ikkukkumaarparput. Yes. Eqqaamallugu Facebookikkut iserfigisinnaassiuk Senior Wow malinnaallusilu. Afsnitsit tassa immikkoortut sisamaat tamaanga killinniartariaqalissavarput, internet, Facebook, like, prik, tamaanga killikkallarparput, Facebookikkut nangeqqikkumaarparput. Qujanarsuaq Josefimut, tullissaani malinnaaqqikkumaarpusi. Eqqaamallugu videonik nassiussisinnaagassi 2 minutsit missaani takissusilinnik maani isiginnaartarumaarparput. Tullissaani eqqartorumaarparput timersortarneq inooriaaserlu. Senior Wow tamaanga killippoq, takuss.